Talog wedi bod yn teithio dros yr ha hefyd, a hynny Krakow yng Ngwlad Pwyl, a'r flwyddyn nesaf mi fydden nhw'n dathlu pen-blwydd yn 20 oed. Hyfryd iawn, urddasol iawn, dawnswyr Talog yma na o'i blaen nhw, dawnswyr Bro Cefni, mae mwy i ddod. Awn ni gefn llwyfan rwan, mi fydd Tristan o bosib yn dawnsio, gan i weld. Mae yna rhyw fymryn o ddadla yma, dawnswyr Bro Cefni, pwy sy'n siarad? Okay. Na ddim gwyd i ciw. Stefio fyny. 5, 4, 3. Mae yna rhyw fymryn o ddadla yma ymysg dawnswyr Bro Cefni, pwy sy'n mynd i siarad? A mae yna broblem efo sbectol yn stemio? Oes? Da ni'n licio siarad. Da ni'n licio siarad, yndi. Fel hogia Stiniog, da ni'n licio siarad. Oes ddim rhaid chi siarad i'r maic fel hyn chi? O, nag oes, o na fo, iawn. Dyma'r un sydd ddim o Fôn, er bod ni o Fôn. Di enni yma, wel, o fama. O'n i yn fama 42 o flynyddoedd yn ôl. Na chi? Yn 1976. Ac na'r tro cyntaf mi bod yn ôl maes hynny. Na, ci, So mae o reit emotional hefyd. Ie, wir? Di wir, a di'r ysgol, di newid o gwbl a gweld hen bobl yn ysgol efo fi, a gwych, gwych. Ond chi yn byw yn Sir Fôn, an? Dw tad. Yndach? Di symud o fama i Sir Fôn yn 1983. Argol fawr. Ie. A ti'n dawnsio efo ni ers rhai sawl blwyddyn. Ie. Nifer fawr o flynyddoedd. Digon o fod o flynyddoedd. Dyna hyfryd, cyn dod yn ôl adra. Ddai roi hel i hein, ond fe gofyn i hen. Watch out, watch out. Ac yn barod, diolch yn fawr am y sgwrs, dawnswyr Talog. Noswaith dda. Noswaith dda. Sut ydych chi? Iawn, O, ti'n diolch. wen o glust i glust? Do hynny'n Do, deud bod do. chi'n amser da. Do, nath o'n dda, Um, Mae'n wir deud, dwi'n dwi cael yr argraff bob blwyddyn efo ymysg y dawnswyr, bod chi'n griw cymdeithasol dros ben, mae'n arfer mynd o deithio'n perthyn. Wes, i, ie. A ma, da chi wedi teithio'n ddiweddar ynddo? Do, Lle fuoch chi? Buon ni mas yn Krakow yn ystod yr haf. Ie, a beth chi allan ni i Wlad Pwyl? Do, buon ni mas y Gwlad Pwyl i a buon ni'n dawnsio a gweld gwahanol pethau mas yna. O na wyl neu? Wedd, fel Oedd. gwyl fel dawnsio a fel cerddoriaeth a canu na, so ie. Yeah. Chi amser da. Mae hwnna'n gwestiwn gwirion. Do, oedd yn amser dda iawn, do, do. Ddech chi gyd allan? Do, Nes di allan? cyd-dawnsio, Do? Pawb yn cyd-dawnsio, do. Joio'ch hunan yn iawn. Do. Gret, wel diolch o galon am y sgwrs a phob lwc i chi fo'r canlyniad. Diolch yn fawr. Diolch.